Loron mundu teknolojia, tanba ne'e husu ema hotu uza ho saudavel, labele uza hodi publika buat negativu ou hatún privasidade rasik. Diretór Jerál Sekretáriu Estadu Igualdade Armando da Costa ba jornalista iha nia knaar fatin Caicoli, Tersa ne'e dehan, moris iha era dijitalizasaun, hato'o buat ne'ebé pozitivu no espresa hanoin di'ak iha públiku, labele hatún malu ka hatún privasidade rasik. Era teknolojia, i nia fó nia vantajen barak loos. I husi perspetiva ami-nian, ita tenke aproveita teknolojia sira-ne'e, média sosiál sira-ne'e, tenke koñesimentu natoon ba ninian utilizasaun. Nune'e mós ita bele aproveita hodi bele kanaliza ita ninian hanoin pozitivu sira, bele halo kampaña hodi ko'alia ba programa sira iha ne'ebá, bele mós hodi bele publika ka produtu sira ne'ebé inan-feton sira iha. Diretór Jerál ne'e dehan, média sosiál ne'e fó espasu ba ema atu hato'o ou espresa hanoin hotu, maibé hato'o hanoin ne'ebé pozitivu ba públiku. Nune'e mós Diretora JSMP Ana Paula Marçal dehan, teknolojia ne'e tama ona iha mundu, atu hakiduk ba kotuk susar, tanba ne'e husu atu uza hodi di'ak. Teknolojia agora ita tama ona iha mundu ida-ne'e. Ita atu hakiduk fali ba kotuk mós ne'e susar uitoan, maibé ha'u husu ba ita hotu, inklui feto maluk sira, ita-nia alin-oan sira, ne'ebé ke agora ema dehan Gen Z ka, Gen Alpha ka, ida ne'ebé ke agora daudaun ita-boot sira moris mak ho kedas internet, moris mak ho kedas buat ida dijitalizasaun ne'e, favór ida, ita-boot sira uza hodi di'ak. Tanba buat sira-ne'e ita-boot sira direitu atu uza, maibé uza hodi di'ak, ita-boot sira tenke komprende nia benefísiu ba an rasik, benefísiu ba futuru, no konsekuénsia negativu husi ida-ne'e, no ha'u fiar katak ita bele uza ho saudavel. Se ita sente katak ida-ne'e benefísiu ba ita, ita uza. Se karik ida-ne'e sente mak ida-ne'e la fó benefísiu ba ita, ita rasik mak deside atu la uza. Iha biban ne'e JSMP husu governu ne'ebé iha responsabilidade atu tais konten sira ne'ebé sidadaun sira publika iha média sosiál. Emerenciana Pinto, STL News.